Горнел Хугарболбут экспедиция археологтар гасетигилях болла. Ол көрдүкүрэлях бөлөгеттен согуру деки 10 километр дәсерге. Быга колыен 16 19 уетнеге той хиттер өлтүргөйдерин буллулар. Барыта төйсүстен такса былыргы хит комос өлтүргөйө көһүннө археологтар кыт экспедицияга Семён Данилов атынан орто школа Сүмэт ынак лабораториядан сайынгы лагыр оголоро этенден үмүктен намтан педагогтар сырыттылар. Манна бир уратыта ден бу эриен көл тагыгар той хит өлтүргөйдере ан бастан 1900 тонна сылларга трактор Сиритера сырыттағына көстен келбітен, 12-ші бір сыллаққа улақан бахар болан бұлырғы хит қомоз қостынан тақсыбыт. Оны лоқты оқтыр чөмектен бүгінгі күнге төсіз чеке той хит өлтіркәе болуынна. Ото горный улығығар опсайынан кулантақ культурата дейін көстер, сақылар бұлырғы культуралары. Ол керамиката бұдан ұты ұраты, керамикаттан. Оны пласкадонны болар. Аютайын атын, сен атын, ото сенбир традиция бар. Ото бұл бұлымнелар бұты онақсыз, онтақсыз е. Уже олатын именно сақалар культуралары дейін. Уникальны әден уланды кулахан фрагменнер күнә әк өстіп әтіндік. Сақыранны наға өчеге. Сұрық тоқтары, егеттері бастан вегіне қап.